Posisi kita bolang di daerah pohon-pohon sawit sama kebun jagung. Ini posisi hujan, jadi batunya terlihat. Nih, ini batu anggur ini. Oh, nih, ini lagi. Dia hitam kekuningan sih. Lumut merah ini. Dapat lumut merah kita. Posisi hujan deras ini, tapi nggak apa-apa, kita tetap semangat. Karena semakin hujan, batu semakin terlihat corak batu-batunya.